Kahla a lian 3 a neu 27na ah, na khangno lai-in thuak zawh hat nading kisil lekteh hoih pen hi, ci ngiungeu hi. Kawlte'n ah a na khan mah a ta san me. Mangte'n no pain, no gain. Tua mah khangnote noptat peuh kisin kei ni. Numeite le tulai numeite an huan thei nawn lo, an lim duh ka sang sawn. Nik hoih puan hoih deih, sawp nuam lo, a nik kuak luh. A tuibu sungah a kuak la khia, a nu tui a sawp a sawl lai lai. A an lim duh pha ba lim cin e zo ci mai din a pakan uh pai mang a nu sawp sak lai lai. An huan thei lo cih bang nungakte. Pasal nei ngam mawk ding mawk le mataw, a lawp penpente hi lai lai. Tuate mahmah hong kithawi hong khen mat. I lungsimte khel ni, i tatziate khel ni. Tangvalte zong maw, zia kinop mawk neih mawk mawk hi lo, kigingkhol ding. Kote neu lai-a mah tuan lo mah kingaite, kiteng kuan dingte ina Christmas te sung kikhai le mataw. Nau puan ding, nau khedap ding khong kikhai masa hi ve. A kigingpi. Ei i nau suak lam la thei lo, i nu i pa pia laina tan mataw. A min zong thei lo pia om cih pen mataw. Na sa lawmlawm buang ing khangnote mataw. Tua manin kigingkhol mahmah ni i cihna hi. Tua ahih manin ah singlamteh pua lopi-in ah thawhkik ding sawm kei ni. Mataw, lingkuan lukhu phot ni. Lingpak i lawh nop leh lingpak in kisunsak phot ni. Tua ahih manin mailam nuntak nadingte kigingkhol mahmah un khangnote. A hoih penpen in ah biakna sung mah hong khangkhia le uh cin, biakna tawh hong pan un cihna zong kong hanthawn nuam hi. Kawlte pau le phaya tiya ne bawa ku a sa piu cia ba. Tua hi leh Pasian in mikim tungah nuntak nading lampi a tuamtuam ciat hong koihsaksa, khat le khat kibang lo. Tua ahih manin ah Pasian in ei a dingin ah hong sehsa nasepte bang hiam cih in ah thungetna tawh i Topa dongin ah thungetna tawh Topa tawh na sem khawm ni. Tua ahih manin ah Pasian a zahtak mihoih, zu ne lo, zatep lo, zavui a hawp lote i hih nading hanciam ni. Bang hiam cih leh mihoihte Pasian in an duh gilkialin koih ngei lo hi. Paunak lian 10 a neu 3. Tua khit ciangin ah kong hanthawn uh lai-ah khangnote le motorcycle tuan dan. A lu a le da tuang om bilbel hi, mataw. Lukhu khu lo zong om. Tuate hi lo ding, lamsikan thei ding, bangzah in tai ding, lamkuai bang om, phit tum ding zongin ah. Tun kei bel ka lau penpen bang hiam cih leh ei Cikha Tonzang Tedim pana hong tuaksukte pen Taikua ka tai a hong tun ciangah a lamsa hong tuang tai mawk hi. Ei hi teitei kidawm uh, khamgamte hi, khamgamte hi. Leivui tawh lawi puang tang puang bang. Tua pen Kawlpi khuasung lampi pen ko a hi ci dan nong pai mawk tak ciangin ah kei pen na nui zo khol lo. Mataw, nong hawh sawnsawn uh le mataw, nek le dawn zong kidawm ding, kam nam lo ding, kam siangtho ding mataw. Tuate a kihilh phapha ing, tua manin ah hih Pasian thu um khangnote in ah amau bek hi lo in ah a zi neih a ta neih ciang dong un ah khutdawh ngenin om lo uh hi. Pasian a zahtak mihoihte in ah a sungah sumkhuk nei gige uh hi, ci Isaiah a lian 33 a neu 6na ah eite hong hanthawn hi, ci hoihtakin ah phawk ni. Tua manin ah khangnote, i pil i siamna, i hauhna, i hatnate Topa le minam a ding zat siam ni. Lai Siangtho Lui sunga Joseph, A pan it mahmah, a sanggamte mudah mahmah, sal in na kizuak, a pi in na ze-et, ut hiau lo, thong na kia. Ai Pasian na teelsa hi. Tua lampite tawnsak khol in ah a picin nadingin, Faro kumpipa muan mahmahna a ngah nadingin, a mite le gamkim gampamte a huh zo ding kialpi tahpi tak ciangin ah Joseph in ah na huh hi. Tua manin ah Joseph bangin ah thu ngen ni, ze-etnate hoihtakin ah nial zo ni. Tua ahih manin ah eite in ah Joseph bangin ah Pasian a it, Pasian i zat, Pasian i teel mi hoih khat hih nading Topa tungah i ap den ni. Zogam, Zogam Eden huanpi hi. Sianpiak i gam, gamsa innsa, vasa ngasate, ningzu aisa tawh, paknam tuamtuam tawh etlawm gam nuam, Zogam kuam i ngei hi. En un, i khamgam nuam lawmlawm, tuampiat lawmlawm ka sa hi. Zogam Kanaan Zozute om hi. Gual tungtuangten hoihtakin ah pawi a bawlzawh nadingin ah sial le bawngte pawi khamnan kizang thei hi. Tuan pupate in ah nuamtakin ah laitual a lenna, nautual kaihna Zogam, Zogam huihkhih dikin ah Zogam tuite dawndawnin a cidamna uh kuamah a et lohna Zogam nuam. Tuna en koi ciang tun Zogam puahpha kik ni. Tuate Zogam sungah om en un, Zoheisa cihte citciat mi kiangah om lo hi. Zovaphual cihte zong om lo hi. Neisokpak cih zong om lo hi. I taksing hiteng zong a lamdanna tawmkhat hi kum in ah koici etteh ding. Zoheisa i manphatna a namtuina kei 1978 kum in ah, 78 tan sawmphina ko gam ngai ci leh ka khuatung uh ah Zoheisate, Palpite, Neisokpakte om zihziah na ko kha khat tawntung tua tengah ka sunsiat ding kengin ah tua Zoheisate omna ah laisim, huih siangtho, gim le tawlkam, i lungsim siangtho lai zong tampi kingah hi. Tua manin ah Zoheisa bangin ah a namtui mah bangin Zolia Zotangpalte hong namtui un. Gamtat hoih gamtat pha le Pasian upnate tawh na nun na tannate uh hong namtuisak tawntung un. Zovaphualte a cihtak mah bangin ah khangnote cihtakna lungsim hong vom un. I tuntun i geigeina ah Zovaphual bangin ah citak ni. Kong neu lai bang sia thang lam pawlpi ka tuak ciang un ah Neisokpakte san siuseu in ah hong maitai in ah hong nuihsan hi ci-in ah kei bangin ah a khansa kei hing. Tua manin eite in zong i mai mah tawh i dah i kap ta i gilkial ta zong lei khangnote maitai siuseu ding, zindo siam ding. Tua hi leh Zangkong, Mandalay, Singapore khawngah na nasep uh ciang, inn nasep hi zongin ah, company khawng na nasep zong, hotel na nasep, reception in nasepte maitai siuseu ding, diang silsel ding, ihmut kham lopi-a i khe kai kawma pai lo ding, mata tua kong hanthawn nuam hi. Tua ahih manin ah i gamah taksing hualsingte pho hi. I pu i pate in ah hualtuangte na dawi in ah taksing tawh inn na lam in ah namtui hiuhiau in ah cidamhuai mahmah hi. Cidamhuai hi. Tua manin eite in bang ding, taksing tawh i kibang i nuntakna, itna, taksing namtuite lamlam ding. I nuntakna tawh mite adingin ah a lamzo, mite nuntakna a lamzo khangnote hi nadingin ah kong hanthawn nuam hi. Zogam Pasian gam hisak ni. Zomite Pasian tanu tapate i hanciam ni. Zogam kil bang khan nading, Zogam kil bang khan nading, Zo le Pal, Zo tangpalte tuni vaipuakpi khat nei uh teh cihna kong hanthawn nuam hi. Hong kithawi un. Khut khat tawi, khe khat khai bangin ah ma pangkhawm diamdiam leng, pupate ma bang patsa mabante zom siam leng, amaute sialsa tuatsa lampi tawn leng, Zo Lau kha pal lunsak kik ni. Lungdam mahmah hi.